မင်္ဂလာညချမ်းလေးပါရှင်စိတ်ဝင်စားပွဲကောင်းတဲ့ပရာလောကဇာတ်လမ်းကောင်းလေးတွေကိုတင်ဆက်ပေးနေတဲ့ကျမရဲ့ channel လေးကနေပြန်လဲကြိုးဆိုလိုက်ပါတယ်ရှင်ဒီကနေ့ညမှာတော့စာရေးဆရာတာတေးရဲ့အလောင်းစားကောင်းလို့အမည်ရတဲ့ပရာလောကဇာတ်လမ်းကောင်းလေးတစ်ပုဒ်ကိုပျော်ပြတင်ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်နားဆင်ခံစားပေးကြပါအောင်ရှင်ကျုပ်တို့ညာမှာနေလို့အကောင်းဆုံးကအခုလိုစောင်းကုန်နွေကူးလေးပေါ့ဗျာအေးကလည်းပေါ့အပူကလည်းမဝင်သေးတဲ့အချိန်လေးဗျတရက်ပင်တွေမှာလည်းတရက်ကလေးတွေကပြွတ်သိမ့်နေတဲ့အချိန်ပေါ့ဗျာလဲလန်းချောင်းတွေမှာဆိုရင်ဗန်းရိုင်းကလေးတွေတောင်ပွင့်လို့ဒီတော့အဘရောကျုံရောလဲထဲမသွားကြဘူးဗျအဘကကျုပ်နေကင်းနေလေအဲ့တဲ့မကြီးပင်ကြီးအောက်ကတသားကုတ်ပြက်ပေါ်မှာမြေကရားလေးတအိုးချပြီးတော့တောင်းရနေတာဗျကျုပ်တို့အညာသားတွေများအင်မတန်ဆင်းရဲစရာပါကြတာပါဗျာအားရင်နန်းနားနေနေကိုနေရကြတာမဟုတ်ဘူးရေစီတက်ရမလားနွားစာရိပ်ရမလားဈေးပို့ရမလားတိုးထဲဝင်ပြီးတော့ခြံတိုင်းခုတ်ရမလားဒင်းခုတ်ရမလားတွေးနေကြတာအလုပ်ဆိုတာလဲမလုပ်ရင်ဒါမရှိတာလုပ်ရင်ကုန်းနေပြီးရလို့ကိုမရှိဘူးကျုပ်ကအဘဘေးမှာထိုင်ပြီးတော့အဘတောင်းရနေတာကိုထိုင်ကြည့်နေတာပေါ့ဗျာကျုပ်တို့အိမ်မှာတုံးတဲ့ချင်းတွေပလိုင်းတွေတောင်းတွေဇကောတွေဇကာတွေဆိုတာကျုပ်အပရထားတာကြီးပဲဘိုးညင်ကြီးကျုပ်ပြားရီလာပို့တာပြုဝိုင်းဝါးကအတန်ကြားလို့အပရောကျုပ်ရောလှည့်ကြည့်လိုက်တယ်ဗျပြားဖို့တဲ့ကိုသားမောင်ကြီးပစိုးကိုတိုးတိုးဝှေ့လို့လက်ထဲမှာလဲပြားရီတပလင်ကင်ထားတာဗျဟာတာမောင်မလားအေးအေးလာဟဲ့အတော်ပဲကွာငါဆေးပေါ်ဖို့ပြားရီကုန်းနေတာကိုသားမောင်ကြီးဝိုင်းထဲဝင်လာပြီးတော့အဘကိုပြားရည်ပလင်ပေးပါတယ်။ဒါဘလောက်တုံးกว่าတာမောင်က30ပဲလေဘူးညံအရင်ဈေးပဲလေ။အေးအေးကဲတာတီမင်းမေအစီမငွေ30သွားယူ။ရော့ရော့ဒီပြားရည်ပလင်မှယူသွားလိုက်။ကျုပ်ကအိမ်မော်တက်သွားပြီးတော့အမေစီကငွေ30ယူလာပြီးကိုသားမောင်ကိုပေးလိုက်ပါတယ်။ပြီးတော့မှကျုပ်ကကိုသားမောင်ကိုကျုပ်သိချင်တာမေးတာဗျ။ကျုပ်ကလည်းလှုပ်ဆက်ဆုတဲ့ကောင်မဟုတ်လားကိုကြီးသားမောင်ပြားရည်ကိုစစ်မစစ်ဘလို့ဆိုင်ရတော့ဗျလွယ်လွယ်လေးပါကွာတို့အညာသားတွေအတွက်ကတော့ဘာခက်မှာတော့အိမ်မှာနှမ်းစီရှိနေတာပဲပကံထဲကိုပြားရည်တစုံချိန်ထည့်လိုက်ပြီးရင်နှမ်းစီတစုံမှချိန်ထည့်လိုက်အဲ့နှမျိုးကိုပကံထဲမှာနာနာမှွေပေးအဲ့ဒီလိုမှွေရင်းမှွေရင်းနဲ့ဇုံးထဲကိုပြန်ထည့်ကြည့်တစုံမဲရှိလိမ့်မယ်ဒါဆိုရင်ပြားရည်အစ်စ်ပေါ့ကွာอ๋อไอ้หนูล่ะเตะหุบเดซ้ำนี้บาล่ะเปียโกจีตาหมองเนี่ยอืมだใบแม้เปียวอย่าอู้แม้โบญญ์เนี่ยหูตะนี้ก็เจ้าเยเจ้าญีตาอ๋องเยต้อเรมาปยาเยตะพั่วจ๋าล่ะเปียย้าไล่เดปยาเยซอราไม่เปียวบาเน่รอเปียตาอ๋องกูยัวเปลี่ยนพี่รอแห้กอกค้านย่ารอราเบ้อုံญีต้องอုံหนองย้าไล่ตาปยาละกูยอปยาสะละยอตะอုံตะอုံสะก้อ2เฉ็ดซาลากอกเอ้อราจีต้องอုံกูအိမ်ကနေတောင်းအောင်ပြန်ယူတဲ့စီပြက်ကြီးတဲ့ကိုထည့်ပြီးတော့ရွာပြန်လာတာလမ်းမှာဖိုးသူတို့တစ်ပါးနဲ့တွေ့တယ်။ဒါနဲ့ကျုပ်ကပြားရည်ပြည့်နေတဲ့ပြားဆက်လက်ကိုဖယ်ပြီးလှူလိုက်တယ်။ဟာဖိုးသူတို့ကြီးလည်းပြားဆက်လက်ကိုအားရပါးရကိုဝါးစားပြစ်တာပြု။ပြီးလဲပြီးရောသူ့လက်ထဲကကြေးစီကိုထုတော့တာပဲ။ကျုပ်စိတ်ထဲကတော့သူ့ကိုကျုပ်ကပြားဆက်လက်လှူတော့ကျုပ်ကိုဆူတောင်းပေးတယ်ထင်တာပေါ့။အေးဟုတ်မှာပေါ့ကွာတာမောင်ရ။ဘဲကဟုတ်ရမှာတော့ဘိုးညံရဘဲကဘလို့ပြားတွေရောက်လာမှမသိဘူးဗျာလူလဲတုတ်နွားတွေကလည်းတုတ်တော့တာပဲကျုပ်တို့လည်းလှဲကိုဒုံးဆိုင်ပြေးမောင်းပြီးတော့ပြေးလိုက်ရတာဗျာဘဲပြောကောင်းမလို့ဘိုးညံရနောက်ပြန်ကြည့်လိုက်တော့ဘိုးသူတော်ကြီးကလှဲလမ်းကြောင်းပေါ်မှာခုံပေါက်ပြီးတော့ကိုရဲနေတာကျုံကြီးတောင်ကဘိုးသူတော်ကိုတွားရိုက်မကြီးလှုပ်လို့မနှဲကိုစွဲထားရပါရောလားကျုံရောအဖရောကိုသားမောင်ပြောတာကိုသဘောကျပြီးတော့ရဲလိုက်ကြပါတော့လေဒီဖိုးသူတော်ကဘဲကိုသွားတာတော့တာမောင်ရဲ့ငါတို့ဘက်ဒီမှာဖိုးသူတော်တို့ဘက်တို့အင်မတန်လာခဲ့ပါတယ်ကွာတောထဲကိုဝင်သွားတာတိတ်တာပဲဗျဒါပေမဲ့ဒီဖိုးသူတော်ကတော်တော်လေးထူးကြတယ်သူ့ကြီးစီထူးလို့ပြားတွေရောက်လာတာဗျကိုသားမောင်ကြီးကလည်းကျုပ်ချောင်းကိုတီးပြီးသားပဲဗျပြုံပြုံကြီးလုံနေတယ်အကြီးရေဟာတတ်တယ်အကြီးရှိလားကွာကျုပ်ဝိုင်းဝါကိုကြည့်လိုက်တော့ကိုတောင်လုံးပြကိုတောင်လုံးရဲ့အဖေကမုတ်ဆိုး
ตากองปิดเดบีทองเนี่ยดาวเวียดีโออดีกอเมริกาบอกเปล่ากูรอตัวตากูจีตังลงมาตาพันเนี่ยดอเรวินิจาราเปล่าดาวเวสุสุยายเองอเมริกาลาบียาวนิจาฮะกูจีตังลงตากองยาลาลาทีเนี่ยเอ๋กว่าตาดียาอี้มาทะลุลาบูราเฮาเดเฮาเดส่งเฮ็ดเช่นนี้ลูกพี่นี่ราเปล่าลาลาเจ้าอเมริกาบอกไปไหม เจ้าก็กูจีตังลงกูขอบีรออเมริกาไปตัวเร่อเมริกามีบุหรี่มาทำไมเห็นฉันนี่ได้ลีบีอ่ะอเมริกาดีมากกูจีตังลงนั่นเร่ออเมริกามาทารุเร่เฮ้เอ้เฮ้ตังลงเนี่ยล่ะตัวเบ๋บ่งาก้าสุนยันด้วยมาเชียร์เมมเมมดีลูเส้นนั่นนี่ละเจ้ากูตังลงกูอเมริกาช้าเกินไปรอไม่ใช่กูเปลี่ยนทัวร์ละเกินไปเร่เจ้าก้าวเนี่ยมาก้าพอดูโรจีเบ๋สินี่ละกูเปล่า กูตามองที่ป้าเมียทับยอออกมาเลยรู้บ่เปล่ากูตามองเนี่ยอาบ้าก็ย้ายเนี่ยพอเรศเรื่อยจังพี่นี่จะรับเปล่าเจ้าเลยพี่ก็ทำมีอาบ้ารู้จักกับพี่รักกูน่าท้องนี่รับบ่เปล่าขนาดจ้ารอกูจีตังลงไม่ใช่กูเปลี่ยนทัวร์ละเลยเปล่าฮักกังตังลงลาลีทายองลีกว่าอาบ้าก็กูตังลงกูขอเลยด้วยกูตังลงก็อาบ้าไปมาเว้นทายเลยไปเลย อาบ้าก็รอตั้งยังยังสกับพี่นี่รับบ่อาบ้าก็เลี้ยมอาร์โร่เจ้าก็ไปนักอาเซบอลเลยกูมีนี่บีโร่กูตั้งลงกูเดลัยไปเลยกูตามังกูโร่สาวๆก็เลยก็อาบ้าเดทฮาบิดาบีอ่ะไม่รู้เลยกว่าตั้งลงไม่เอ็มบ้าพูดอยู่นี่ก็ยังละตัวแต่นี่ตรงไปละก้าวเหนือบีกูตามังยังเจ้าเนี่ยดูตัวแต่นี่ตรงไหนบีกูตามังรู้อยู่อาเซบีเอละ เอ้พี่เรียกว่าที่จะไปพี่อายจะรอยาลาระไม่รู้อยู่อาเซบีเอล่ะอาเซบีบาร์เรียพี่อากูจะรอตากังงูสะได้ยานี่ละถ้าเป็นแม่มันเองก็จะรู้ตาบ่าตัวเรื่องนี้คุยเบี้ยวเบี้ยเกียร์ลาบิวเฮ้พาพี่ลูกร้องกว่าพอดูรอจีบ่าบ่าพอดูรอจีเฮาละกูจีดังลงเจ้าก็เอ้าบีไม่ไล่ตาบ่ากูดังลงกันเลย นักอาเซบอลเล็กๆนับพันลูกพันเลยมีกูเรียกเลยนักเข้างานนี่อะไรๆไม่เท่าไรดีพี่รู้ไหมผู้ปกครองไปช่วยช่วยจีบีอ่ะอุจจาร์เคยเจ้าหน้ามาไทยนี่ละเจ้ารู้ว่าตุ๊กเสียก็เพี้ยชอบด้วยพามาเราไม่เบียวบุบีอ่ะไล่จีเอาไม่จีนี่ละบ้าเสียยาเจ้าอย่างอันอาตินี่ละบุบีอ่ะที่ดูเรื่องมาเป็นเรื่องงานมาผู้ดูรู้สิ่งอะไรไม่เข้าบุรีเจ้ารู้ตาพันเลยตุ๊กเสียก็เจ้าตัวอย่าง ผู้ดูรู้จีก้าตุ่นอะไรก็เจ๊จีก้าทุ่นอะไรแบบนี้ตุ่นเจ๊จีแต่เนี่ยส่งอยู่ตอนนี้เท่านี้ตัววัดจีดังงั้นทั่วลาบีโร่เจ้ารู้ตาพากูไล่บีปัดตัวลาบีเปียเจ้ารู้ตาพาเลยเบียจ้าลาบ่ถ้าเป็นแม่อาพากะเจ้ากูวัดเดียกูมีอะไรตัวใครหน้าเปียตัวก็ต้องเป็นยี่เดียวแม่มาเว้นบีกันนี่ไรจ้าปีรอมาสู้ๆเพียวๆกางจิ้วจะกางเชมีรับปีไรจ้าอีกเนี่ยจะเช่าเอาบีโร่ไปเงี้ยเลี้ยจ้าตัวโย น่าจะกังวลเลยแล้วมีรอยชูเรื่องเส้นมีตัวอะไรเจ้าอุปการเราตัวเล็กเส้นเหมือนตัวอะไรเปล่าเส้นอ๋อเส้นนี่ไปอยู่ละตั้งลงเย่มีนู่นกันเลยอะไรผู้ดูรอในตัวอะไรเขาเรียกตามองนู่นกันเลยอะไรผู้ดูรอในเวทีบีโร่เจ๊จีทุเรียดาพี่อารีไล่ตัวลูกสูบเอ้ากูเลี้ยงตามองพี่บ้านนี่ละหึเฮ้ยล่ะกูจีตามองนู่นกันเป็นอะไรมาตัวอะไรรู้กูตั้งลงกันเอ้าวีมีชาวอะไร งานรู้ก็เล่นเล่นจังมาด้วยละงานนี้ตาของก็เล่นมั่งลูกงานก็พี่สาวเราดังเพื่อไปรอรู้เลยจ้าละอาบ้าก็ไม่เข้าหุ่นตัวไปรอด้วยนี่บาร์เลยเจ้าเลยเส้นงานนี่ละบ่เปล่ากูตามองเนี่ยกูตามองลุงเลยที่จังหูด้วยนี่บ่ยาเลยเปล่าไม่รู้ด้วยกันเลยพูดดูรู้ก็ได้เคยดูรู้ไม่เข้าบุญเนาะอาส่วนเราจะรอชิเม่บ่เมื่อกว่าไม่รู้นับถือตัวเรื่องเงี้ยแต่ที่เราท้าใจให้พามันมาดิว อาบ้าก็ได้ไปไล่ไปเลยเขาเก็บปุ๋ยเนี่ยตัวนี้เอาสลงกับเปลี่ยนไปไล่ไปเลยกูตามองเนี่ยกูตามองลุงหนูเปลี่ยนตัวไปรอเจ้าเนี่ยไปเลยตั้งใจยันนี่จะรับบ่อาบ้าก็เล่นยาวยิงก็ใช่รับบ่อาบ้าก็เล่นพักเลี้ยวยิงอาจารย์เลี้ยตัวยิงเนี่ยเจ้ากูพี่ก็หนีทันอยู่แบบรับบ่อาทีนี้เจ้าดูเรื่องตั้งดูเรื่องแต่เด็กแต่ปีนี้มันจะมีกู Lesson kami lo, tenyu lagi jaya rabo bia. Tonong tonen.
Dabone, leda kaga sabi, noan paju jete ati, jodu alon loda jayare. Aba, kuda manu biore pudu rojuo, jose dema tu sani de luwebia. Abaga, ajan kwako moda yen gangin biale bare. Howde, daddy, aba se demale de muji pitoare. Damang biorongaro, de sanem timu. Downlong, dogwa da la bobi bioroma, and odora. Aba, jose deno, di pudu roga, de mi yu tinebia. Lule ye, minga di lo adwe doni, pudurari shinida be, luliga bodi mabo. Jo arago duinida abaye. Aulancia diaga, pudu royang sambi yala lalu. Dale pinainabo. Eli, di pudu roga dinada waima sashini no, apie pola mabo lulia. Eri niga, abane jo, down along beyond yala jabare. Yeni sano, downy anakulo bido abi. Jodo inga downyga nagumi libia. Downy jama, jinan jito bido ni layame. Ni bia lai. Jinan ye tato like, Naya lao lo ye, Wariga a jaw de miro, Wabule maturo ubobia. Joga, mena a soldi nuni labu. Joya a jinga let them ubia. Ama hang on shini lucien, a soldi nuda de. A soldi aya tabido, Taminian sare gaumia. Jo jango, amiga dido. Mena Taminian sabu, Nyagarega tami bochatara. Jo nobi ma, amine abaga nula dara. Josani mandido, Amiga, Taminia, where Mimia be mire. Ne uba soro, ne lo jarabia. Dear Jay, ne jazaway. Ninja and ninja, a gong jazalara, mapura babubia. A morgani landi ye. Jualanga lemon nore luga. Badu man of Niaram, hope you. Joru dami da patoya. Dowa dahin at Taminia sata widow. A sheet and ali matami. Salado, a jan da bobia. Abaga, do ye, Magui Gunya Kaline? Gundigo, the route down here be, Goyani Rabia. Joe Ubaga, say late day medabu, Gonsara Miare. Joga, Gomasabu, Nagasi Bolibe Puara. Daddy, daddy, no be lie. Why wagani jogu, corny rabia? Ninuiga, Benido, Badu Mango Medibu. Hey, Baduro. Ninu Benida, Badu Mamadibu. A damn you like, daddy. Amiga, Bioroma, Joga, Lao Library. She debut. When I get lady, Nini Benido, Badu Mango Medibu. Nava aqua, daddya. Milan Gonga, what do I? Ha? Hegan, what do? Minga lay down when I gave a lagua. The gecko. Minga, Nasi Lada. Eddie, lonely at the eat lagua. Digan, what do? Didoma, why near Winna Rabia? Wado sore ganga, kinuru, paikale shure ebia. Jonega, de urebobia. You down the donga, a doodle. Digang namega chinu. Dabi me dugo, but do gama chinu lu macobubia. Wado lube cordara. Jokuro, look in ega. Lansha yin gamushuru. Agule, ne no regani gamushuru ne doodolara. Jo imoma shima dido, danda layo. La, wado, tie. Joga, digama, digarega. Naga sebole caligo, joni tara. Wadugale, jolue. Naga sebole, adi dabia. Ta wadu, naga qua, jo. Waduga. Ganga, wakamakuli chubi. Jo dede saligo, paro rabu. He, wadu. Neba gujojiru. Nemi mabiajiru, nigawi lahe. Amiga, wadu ye, a pay me rigo, that he made the bia. Wadugale, gangin piain piobare. Hoke ee, nigang jabare. Bunyano jiduo, nigang ne mula. E, gang ne he, waduye. Nina, tanango bago. As you love Lara Maduro bala. Paro, down my gun, ne woundide. Wanchi ye the me inang jadalum hula. Ha ha ha. As you gale, mhoba bubia. Jo yare senido babia. Waduga, shaku shaganji lobi, she like it. Jole, pioni yara bobia. A me biole daga. Wado a shaku, deadedi, chiduare sura. Joti rabo. Neva onga, waduya. A soji, ninore gu tashaulara. Parimia, yi di de gaisa shiluro.
Wadoga, Taulasa, Nagasili Pokaligo, Salikode, Pianchat Halibare, Biroma, Piora. Dilogua, Dadia. Menega, Menet Sodi, Dilova, Nenu Penido. Maro Mulango, Yarema. Nenorega, Jedi to the Jayara qua. Eh? Jedi to the Hola Wado. Joyo, Abayo, Elena Japito Adarabia. Amigaro, dear Johnny, Bama Madido, Bama Mapibuopia. Eh, how day? Niba Ungua. Miga Nabiorago, Elena Japitora. Papiloro. Dear Jango, Dini Lula. Ah, Mahoba Ugua, what do ya? Maniga. Go down Mono, go down Lunu, Pure. Poduro, do you do abure three ala lubaqua? Niba Ungua, what do ya? Mino, you are Malay. Jesi Tura, Poduro, Gibella. Atame Jayara de Gua. Pama Mia Bulu Pure. Ninu got Lope Nidagua. May go where being good lunch in a day, so I lama go mia lula. Niongua, daddy, Nabioraga, every a day when hobu. Ningo mamiara. Atame Jayara Lupiora. Eh? Mino lighty lula. Jijara boqua, daddy, so so sisi, jidi to the nijaro. Ha, dabaron subido. Ludiga, tati jara liqua. Tacho so ye. Go nana mago, gabi, tu dara go jara qua. Tabi me. Bama mamia tabure. Eh? Hola. Tasso ye. A gong te mamiabe. A damn bet tatala rabo. Eh, ho de. Nabiora, eri lupiora. Jone, abane. Deago deao. Bien le tija bieno. Aba. Jose tino. Da go damo no piore, poduro jibe piemabia. Abale eri lupe tene, daddy. Tasso ye. Go down Mangoga, Poduro Jigo Mimiro. What the room, Milangonga Luriga Mimiara? Bada Boromia. Jole Duelo Mialu. Abago Mila Midebia. Abaga Jogu Pure. Daddy, Miss Senara Luni di Luqua. Damano Dano Nigo Sura. Tatalon Piapusare Gauni Qua. Danono da Pasurale. Mosu a lowly. Tatalon Agudo a low lonely Jarasuro. Agudo say the Lani de Luri Liqua. Macau so worry, Barigo, Minzile, Miamapo. Waduru, Yuadariga. Abarulu, down Ludili. Agudu, Neja, Mabo. Dada, Mamiara, Pimabo, Luli. Ha? A part of Yara, Hona, Nebia, Hona, Ne. Neonqua, Waduya. Me a goo, Nago, Labore, two cent a jizzy than Jangla. Pega, Hoya, Madame Daddy, ya. Mene a basagama song did Nga song ni agua. Waduga, Jeru, Sagabio Nido. Sally Caligo, Pianpani Rabia. Eh, Eddie Gizzi than a jabby, then I love Jarro. Jolly Bangang, who then you tolato rabequa. Eh, Papilo Ronga, what do ya? Malay poo a pee, Bodo go mini dem hola. Eh, did I walk out, what do ya? We know tenor emara. The carnaca so moody, really. Eh, how de, Bodo ga, tiny yagani, mulaida, mulaida, so we leja dora. At that bad oil he. Ha? Bodo, so me bo hola. Eh, Maniga, Menegabe, so noara. Milangonga, do so noabi hola, wadu. Joe, Miga, we made abia. A bagale, say Magan Pitware. Madoga, Nago, look in aqua. Do ye, Gojinian, Gojinian, and Nida. Bodo, so nane. Luma me made jar at Jesus and a better need a loop. We know you are a tinny de mula, qua, wadu ya. Neon daddy, Nama pure de ashi did it. Erane, Maru gala dari subiro, Malay puro ima, aduba geza, loyarabo. Counsel, allowance out. Yenny don't I love jarro, adubago account dunyare. A cowgo allowance more demi. Tame bagane, tame jui, me ain't tombogua. Nayado, tongsa and I, Juarega ludi pear wine lobido, aduba sangyarabo. I'll let a mirror tiny on toner of a qua. The gong jolla yolaro. You are emma jiddy than jarra he. Ha, hola. Menaka jarre at them yubella. Hold up, qua. Eddie jiddy them egua. Naru alone, person machan I know be, not how nijara. Blue gobble, if you don't mammy babu qua. Menalina I love jarro. Down by banga, bodo nuji yolabi. Hey, gong ni taja then. Minu aduwa mishiro gulu,
ဘိုးတို့ညိုကအော်ပြောတော့မှငါတို့အားလုံးလည်းနိုးသွားပြီးတော့အလောင်းစင်ကိုလှမ်းကြည့်ကြတာပေါ့ကွာ။ဟာဟုတ်တယ်ဟေ။ဘိုးတို့အလောင်းမရှိတော့ဘူးကွာ။စူညံစူညံနဲ့ဖြစ်ကုန်ကြတာပေါ့ကွာ။နေပါအောင်ဝတ်သူရ။အသူဘအရှင်မလေးပူတို့ကရောအိပ်ပျော်သွားတာပဲလား။တာတေးရေအဲ့ဒီဂျေးစီတန်းကတရွာလုံးကိုပတ်ပြီးထုတာတဲ့ဟ။တရွာလုံးအိပ်ပျော်သွားကြတာ။အကုန်လုံးမနဲ့၄နာရီမှနိုးလာကြတာကွာ။တဲလဲထူးဆန်းပါလားကွာ။အေးငါဆက်ပြောဦးမယ်တာတေး။ငါတို့ကာလာသားတွေနဲ့ရွာတွေကယောက်ျားတွေချက်ချင်းလူစုပြီးတော့ဓမီတယောက်တည်းနဲ့ရွာတို့ကိုပတ်ပြီးတော့ဘိုးတို့အလောင်းကိုလိုက်ရှာကြတာဟေ။ဘယ်မှာမှရှာမတွေ့တော့မှရွာပြင်ထွက်ပြီးတော့ရှာကြတာပေါ့။ဒါလည်းမတွေ့ဘူးကွာ။မနေ့လဲမိုးလင်းစာပြူလာတော့တာပေါ့ကွာ။အဲ့ဒီမှာတင်လူခွဲရှာတဲ့တို့ရွာသားနှစ်ယောက်ကပြေးချလာရော။ဘာတုံးဆိုပြီးတော့စီးမိလိုက်တော့တို့ရွာအနောက်ဘက်ကရှိုးထဲမှာဘိုးတို့အလောင်းကိုထည့်ထားတဲ့အခောင်းကြီးတွေးခဲ့တယ်လို့ပြောတယ်ကွာ။အဲ့ဒါနဲ့လူတွေအလုံးအဲ့ဒီရှိုးတဲကိုလိုက်သွားကြတာပေါ့ကွာ။အဲ့ဒီမှာသွားတွေ့တာကွာ။ဟေး?တွေ့တယ်ဟုတ်လားဝတ်တို့။အေးကွာတာတေးရ။တွေ့တော့တွေ့တယ်။ဒါပေမဲ့ဘိုးတို့ရဲ့အလောင်းကိုစားထားတာကွာ။အသားဆိုလို့ဘာမှမရှိတော့ပဲ။အယိုးအပိုင်းစအပုံကြီးပဲတွေ့တာ။ဒါနဲ့ငါတို့လည်းတိုင်းမင်ပြီးတော့ရွာပြန်ခဲ့တဲ့သူကပြန်ပေါက်တူးယူတဲ့လူကယူပေါ့ကွာအဲ့ဒီအယိုးတွေကိုအခောင်းထဲကိုထည့်တဲ့သူကထည့်ပြီးရှိုးကြီးထဲမှာပဲကျွေးနဲ့နဲ့တိုးပြီးတော့မျှောလိုက်ကြတာပေါ့ကွာတချို့မိမတွေဆိုရင်ကြောက်လုံးလို့ငိုတော့ငိုကြလို့ဟေးကြောက်လဲဘာပြန်ပြောလို့ပြောရမယ်တော့မသိတော့ပါဘူးဒါမျိုးတစ်ခါမှမကြားဘူးပါဘူးအဘဖိုးသူတော်ကြီးကဘလို့ဖြစ်တာတုံးဗျဒီလိုကိစ္စမျိုးတွေမှာလူလေးကအဘတ်ကဘဝတုဒ္ဒပိုးရှိတာပဲလေကွယ်လူလေးတော်မသိမှတော့အဘကဘယ်နှလုံးတိမှာတော့ဝတ်တို့လဲကျုပ်ပါပြောမလဲဆိုတာကိုစောင့်နေတာဗျကျုပ်လဲဘာပြောရမှန်းမသိသေးဘူးပေါ့ဗျာငါတို့ရွာကကာလာသားတွေကဓာတိစီကိုသွားပြီးအကျိုးအကြောင်းပြောဆိုလို့ငါလာခဲ့တာကဲဒီလိုလို့ဝတ်တို့မင်းရွာကိုသာပြန်ငါဒီညဒီကိစ္စကိုမဖဲဝါကိုမေးမယ်သူပြောတာနားထောင်ပြီးမှလုံးတဲ့တာတွေကိုငါလာလုပ်ပြီးမင်းအေးဟုတ်ပြီဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်လည်းငါပြဲမယ်မင်းမာတာတွေကိုငါရွာမှာပြန်ပြောလိုက်မယ်ဝတ်တို့အိမ်ပေါ်ကနေခတ်တက်တုံဆင်းသွားပြီးနှင်းတူထဲမှာပဲပြောက်ွယ်သွားပါတယ်အဘရဲ့အမေရဲ့ကျုပ်ရဲ့ကဒီအကြောင်းကိုပဲဆက်ပြောကြတယ်ဒီတော့မှကျုပ်မေကအကျိုးအကြောင်းကိုအကုန်သိသွားတာပြုအမလီတာတေးရဲ့ငါတော့ကြောက်လိုက်တာဟဲ့နေမဖဲဝါကရောဒီလိုဟာမျိုးကြီးကိုနိုင်ပါမလားတော့ကြမနိုင်မဲနဲ့သွားလို့နေမှာဒုက္ခတွေးနေပါဦးမယ်တာတေးရဲ့ဟာမဖဲဝါကသူနိုင်တာမနိုင်တာကိုသိပါတယ်ဗျဒီတရင်ကနေလေလောက်ကိုရောက်တော့ကျုပ်တို့ရွာတဲ့အထီကိုပြတ်လာရောပြုကျုပ်တို့ရွာသားတွေကိုညနေ9နာရီမှအိမ်တကားပိတ်ဖို့နဲ့လူတွေအိမ်ထဲမှာနေဖို့မိုးချောက်ရင်အိမ်ပြန်မထွက်ဖို့ကိုစိန်ခေါင်းတွေကတိုးတိုးတိတ်တိတ်လိုက်ပြောနေကြတာပေါ့ဗျာဒါပေမဲ့လေမကောင်းဆိုးဝါဆိုတာကရွာတဲကိုဝင်လို့ရတဲ့အဆင်ရှိရင်ဝင်လာမှာပဲဗျတကားပိတ်လို့လုံမာမှမဟုတ်တာညရောက်လို့အဲ့ရဝင်တော့ကျုပ်ကမဖဲဝါရဲ့ကိုဝါအယုတ်ကလေးကိုကင်ပြီးပြောလိုက်တယ်တင်းချိုင်းရှင်မကြီးမဖဲဝါမီးလံကုန်းမှာတော့အထူးဆန်းတွေဖြစ်နေပြီဗျအဲ့ဒါဘာဖြစ်တာတုံးဆိုတာကျုပ်သိချင်းလို့ပါပြီးတော့ရှင်းဆက်ပြီးတော့ဘာတွေဖြစ်အောင်မအောင်ဆိုတာလဲတည်ချင်ပါတယ်။ဒီညရှင်မမဖဲဝါဗျာ။အဲ့ဒီကိစ္စတွေဒီညကျုပ်ကိုပြောပြပါဗျာ။ကျုပ်ကတည်တည်ချာချာပြောဆိုပြီးမှမဖဲဝါရဲ့ကိုခွဲရုပ်ကလေးကိုခေါင်းအောက်မှာထားပြီးတော့အိတ်လိုက်တယ်။ကျုပ်အမောင်ထဲမှာစမ်းတဝဝနဲ့လမ်းလျှောက်နေတာပြု။ခေါင်းငယ်မှာလည်းလာကိုကိုလေးကတာနေလို့မဝဝလေးပဲမြင်နေရတာ။ကျုပ်ရောက်နေတဲ့နေရာကိုအကဲခတ်ကြည့်လိုက်တော့ဟာတင်းချိုင်းကုန်းကြီးပဲဗျတင်းချိုင်းမှာတော်တော်လေးကိုဟောင်းနေတယ်တင်းချိုင်းဟောင်းကြီးအုပ်ကူကြီးတွေကလည်းအကြီးကြီးတွေဒါပေမဲ့အားလုံးကဟောင်းပြီးတော့မဲနေပြီရိုးရိုးအုပ်ကူဆိုတာတိတ်မရှိဘူးဗျဒါတွေကမင်းဆွေမင်းမျိုးတွေတကြိုးတဲ့တင်းချိုင်းပဲဖြစ်မယ်လို့ကျုပ်စိတ်ထဲမှာတော့တွေးမိနေတာအဲ့ဒီအချိန်မှာပဲလေအေးတစ်ချက်ကဝေ့သွားတယ်ဒါမဖဲပွားရောက်လာတာဗျကျုပ်ဘေးဘီကိုလှည့်ပက်ကြည့်လိုက်တော့ဟော
Homa, gume me hong ye be ma kalye, jenny tapia. Dida caro ma pewaga. Jone, that do you do ye? Come my lipons am a hobu. Do not go bone of you. Jodama, Jore will sing a ne pietuara. Tabby me, ma pewaga. Jo lama solo temae. Go a mini be my yabido. Do me an ago a mount neck where hare. Do go kawawa libe jomini arabia. Daddy, Eddie Podu Doga, Lubawa Donga, Madolo Bari Targeta. Do go call her a pony donga bisido gole, and me a co way you day. Sayaro Madi only, Nail Venyaza recosare. Jahan Tangari go lume a sasari gule, call you sat out the day. They do, Jaco di Piniali, allow Sagangi bo. Gara do go Lelen and Imam Hobu. Nego Nabio me, did the chasam matter. Manavia so ye. Shako ganga nino yago wele me. Do de yak de mebo. Nayo dane. Ninga alango pebido, a kaunema winnie. Nila temale. Ninsia di bidare, de winchi mangu shide mula. Eri gangiga. Lurego ebio on lobido, a kango tambile me. Majaune. Nina ganning, I like him. Come winane. Che manguingu ya on da so. Jana ngalome. Jala daddy. Say chaba, dinan shemadi. Jo a mega lenuro. Menang ana ilau shi babi. Jole ea tabi, mena de libare. Birane, yakwin se tuibido, guena libare. Cananido, abane emile nula dare. Daddy a sodi nuni bala. Gunye, do daro, willy wood bine vitine. Abane emi mena deja. Bein piace gobi. You need Jabiro. Dinny di Gangiga. Jodo Yago willing me. Eh? Hola, Nin Divi Hola, Daddy. Joga, a meo. Come and name your lady. Abane, a megale. Jopiore at Dine Lojarabo. Hey, Daddy. Labby Labby. Jala Gizida. Jarre at me. Pama Majone. Baby, say you need ya. Joga, why near peace in Wabiro? Chenna got me jibin in ama, got beer sounding like day. Ha, Lani be you. Jodo need a yale land I go lanida. Nin we gale penny on Janida. Lani be you. How bab ya? Poduro wawaji. I'll buy money, a whoop you that you go cut a do, but hardy day. A bow by garo, babe you go, then you met in Harabia. Laga jizzy goro, said I go to need a view. Joe dipping guevido, did they chacha go genia? Negain, Janoma, you are ego when I name a gongs of one you. Did a habit with woody rabia? Jodo, you are maro, looting out the umma bobia. Jizzy, then got a pibby with wabibia. You are now by go, yaw dore tinne. Jole, a more tapido. Yaguin sego. Waguin the new pew une chalide. Jo abane amigaro. But you say you need a bobia. A gulao so ye. Jodo, you are a lurigale. Did you see them with Jabiro? Jala need a obo. Abaro, pay you biro. Jodo, dami da parile. Cayenne, bantry purline. Taminian satare, sata bilo. At the end, tying down need a room where she did a view. Goji daddy. Goji daddy. Ha? Da jau care at them, eh? Luro, mammy, a debu. Ninu, pay need a gobia. Tabby me, digong call in wine near Willani Dabia. Majibin Nina Yama, Jauquego, Jau Duyara. Oh, Damani de Barago. Hagan we ladder, a more dadja. Digong naga, a more go cut out to Dalla Jarabu. Goody daddy, Sosoga, Jizzy than y Jarai de la. Ha, Jara Boga, Jauquea, Jayoni Magabu, Nga account you over, do like dee. Hm? Hola. Hello, Harombia. Poduro jigua. Ho nigrega, go down on no go down on no triggeres or a poduro jiwagua. Ha. Diga luriga. Poduro jigu drillare hola. Wilango ma pedetaringa. Menigrega, jodo you are my piani rabia. You are rega luriga. Ta awo jangi jara, goji dadia. Eh, nale duemi barigua. Nabama metana ni lubagua. Dinaro, dikesago, nashemaba. Ha, that's why you go to daddy.
Tinya mepewa pino mabono. Jodu balu biamaro, pioli bia. Maho bugua jaukea. Ganya garega, mepewa ne doe bibi. Ajojang alungule, nagu piota bibi. Hola. Jodu wailo mebia. Jo diga nagawe tedigoro, show me da babia. Diga nuye a jangule. Shega witu rima jo yega bibi. Daddy, daddy, daddy. No, we lie. But the row, don't only be ya, wingily. Nino rega ludio, a beer by ne, tolarabia. Ha, go down on yuala. Go down on ye, my pillow row. Daddy, nanny down, so no be what? Pia, go down, so no be hola, my pillow room ya. Pama, my people qua, a gong yigani, cockney, so noara. Poduroji, Jesijang, Pima Boga. Go da manga, Bioyene, Mutalayo. Abane, Amirugale, Go da mango, Jibi, Nayi, the Sansane, Pili Tarabobia. Go da mang pretty lady labia. Naji like dequa, daddy ya, Namine, the tatu regaro, Mimi Mubiore. Tabi men, Nagaro, did they tell me like barrequa? Uniga, Naru drigger, Poduroji. Martine, daddy. Eri niga, ngani daunga, lebo gani senyai melulu ngamene swethaya ra kwa. Era jang lata da tine. Jow le bama ma piora bubo bia. Jow yo jow kheru yo chachin ta lai de. Jow khene dam niga lukwe biro. Jware ga ka la dwari u. Lai ko jabu twa dwari bia. Jow ka ro, go da mao no ingu lai kheya ra bo bia. Go da au ne, jow niga, alu nong kwa ma chow ne bo. Goda onga, did in yakali. Piapo sare so we may. Yoye, yoye so ye. Amyere, why won't it do bobia? Lucy looking ale, lupore lu. Yorega, let the marri, young lajarabo. Gala darugale, bimbo, will ajare. Let the maga, counsel mebo. Gay, ujida. A dango, goda on nemi unit, jone ubia. Aduba inga luriga. Jogo, wangi jare. Joga, Lemma Grega, go da mango, a jojang piobi da libia. Daddy, da nausea mahobuno, lame machine, a mamishidari lama bionet. Let the masia uti danga, jogo surebia. Joga, go da mango, gila de. Uti da, daddy piore a dino willaba. Da onga, nyado, da onne a dino ne ye, daddy a conne willu yamam hobubia. Eh? A good diraga, da on ligua, da diga, bada, a count of Yamaro. Let the masaya uchi danga, namelero bobia. Eri mare, go da monga, uchi dango, lego bido. E mega, de yabinji agu, kodabi, dodorone, a jojangu, biobiare. Uchi dangale, count the genin, not hung nebia. A guma, uchi danga, the boba dabi. Jogu, jibo, dite, coma, my le ekine, bido. Jo Guran Yura Bobia. Counselo Biro, Uchi Danga, Jogu a Kaunema, we a kine. Jogale, we a dabo. Adua lare du rigaro, Nenari baby, Jogu Gini Jarebia. Daddy Garo Gua, Logama, the day there she rega. Madame Mulibia, Jogale, Damuri, Loya Ingo, Lose Winare Gaumia. A count upon ma. Lone about it, Pau Kain Tayare. Dama jo de Shulu Yama Bobia. Allounce him, baby. Allounce him, Momabe, a cowmule, day like day. Dabby may a cow nemaro, Bama Mishi Bubia. Gooda oye, a longa, a name ali. Bocho ro. Adu bagu, Tami Judy, a die. Allounce him, be my bean hare. Cowyamaro, be ain't a lonely tone ubia. Yata come long yodo. Joga, me queen say queenie. This old sero gule do be, Nana Pagu linked hardy day. Tama jelly than would die, Jo a mabio malibia. Jau cane, damini gule, Nana Pasaloma. This old sero do be do lay be tire. Digaun we a loom of your ma. Eduare do the wound no be do. Jona go laila naima bo. Ha, jelly than ye sa jaya be bu. Joga allows him what the bureau. A cow name we ate. Joga
Jauh leh teh malay, mempelai wah marai dai. Cimeng gua ngau seni kain hara. Cimeng gua sobi me, kanggu sulu ya, kajiji lupa rapiya. Jauh kau ni demi ka, akau apun gua dede caca tanya biro pung lai de. Biro, di kau ni emo gua biro dua jara bopya. Emo mangaro, awal ni demi dia thom biro, pesa ni de, main dong main ya. Jauh leh ka kalau dari akau yau ni de. Alang itu cukup terhalang lagi. Ho, masih masih biro, jadi tu ni dah apa? Jadi dengan ada pihpih wujud biro, jual lagi lepas bi tu ni biar biro. Tapi alang ibu awal lude tak boleh biar. Jauh aro, kau ni yang ni lo, abby aku memang abu lagi. Aku lau soin, pesa ni dek jauh kau ni, ibu aku yang bo. Jadi dengan biar bi ni lah biro. Ho, wainnya gua main labi biar. Ho, ho, aku aku labi lo lucu ni deh. Ho, mabi, mabi biu. Ha, aku mabi lo pakau gua mah tanding labi biar. Biar biu, biar biu. Tengah jam gua biar. Jauh sih tino, jauhnya yang labi tino. Jauh garo, aku ni mah minyak ni seni yad lo wabi biar. Aku ni naya napa gua. Jauh dari rumah punya, tahu tak ya rabia? Jauh kau gula, tahu tak ya le? Jauh leh temaro, cimeng gua gua seni kain tak ya le? Dada wei wei gua yang mah, akau gua bicara ini rabiu. Jauh leh akau ni mah, jauh dari dua biro. Akau pun leh na pu gua orang sami dua ra. Siapa sih yang ni beli bia? Saya tahu ya rumah supi, wanda ayah cini dia ni mah bo. Jauh sura. Jadi ini pelanggan tak ni lah. Sebab ni orang tahun ni lelu jauh sini mah tinggi lah piya. Jauh yang berdiri sural le, kau lagi dah piya. Jauh nong le kau ni le jauh nong kau dah ni go. Siapa kau di jadual malam soi mili piya. Lainnya panai dede caca kain hara garo. Jauh si adi, dah dah umi yang kurang season berharap, cimeng gue piya. Macam apa piya lah? Di cimeng gue gue piya lah piya. Ha, aku orang pungu. Suai pun ini biru, payah payah. Jaga cimeng gua selalu melayan, belok lembur. Macam apa ya? Acheh mi yau lah bama lah. Macam apa dah acheh mi yau melayan lo? Jaga ya kuji sama tiga re. Jaga si dia ga, jaga si dia gu, cecah payah bilai bare. Kau pun ni ga, tanya itu hara solo, tu mana aku suai la ni a rapia. Jaga si dia ga, saya aji umi yang ne, saya no paro gu cimeng biru sekolah bare. Ho, puan tua bi biu, akau ni puan tua bi. Asal ni ni mah puan ni lah bi biu. Pasal ni ha bi lo, akau ni mah senang ni lupa le, jauh bau. Jauh kau ni ye kau memang dia ngau la lah bi. Keh, tiba bi lo, alang sah le kau ni. Jauh si dia ka obyo lai bi lo, si mian wen le, jauh kau ni ye kau ngau suca lai bare. Jauh kau ni ye le bi mah. Cimeng gua mimi ye ya gua sumi dua rapiu, saya aji umi yang ye cimeng gua le suan lagi dia. Siapa kuji le? Agan ye obiro, naku lantra dua rapiu. Jauh le, akau ni gua ni cecah kongtra lagi de. Ha, mepeh warga yang ni mago, amali doa badi ye biar. Siapa kuji ga? Tado lego pulang ni dulu pungsem biar. Pihui ba, pihui ba, jauh jauh warga biar. Siapa kuji ga? Kau biar biro orang itu rapiu. Ayah saya biar jauh jauh lang minyak mepeh wajib. Lele aku lekan ni mian terdua biro. Biar aja mah. Jauh kau jie jauh kau tu ye lewa jine tak ayah yai cahai dah. Tak cahai biar yai dah biar. Tapi mepeh wajib aku lo lele aku mian terdua biro. Yai dah mian aku jauh tu kah mah mah tuh ibu biar. Jauh kau jie le. Agan ni orang lain dah tanya jie. Tato aku jauh siapa kau na biar. Ni nama si demi ayah ini alang alang caya lau de. Di rumah jauh leh dari kami de. Ya kuji jauh buat kami lau biro bicara lagi dega. Jauh tu ayah mau bayang pada sura mabia. Ya kuka ni di ni ka sabi dore mabia ni ame. Dalam sen atabe saya me. Luya luya lego beroma mohon ya bu. Dah nama ni ya me. Mempelai wah biar rezeki gua jaya raga. Jauh seluruh tanah re. Kali bah show ing kali dega.
没陪我也过外有个里长没别。没陪我也差来路主导也就加多了也可以的。没陪我过没几杯刚进人家来吧的。没陪我啊就过两几杯了起码我过六杯不两年六杯吧的。就过就过杀了没路路他的也可以的那边啊起码我过变票来打不。好也可以变多杯票。多比伯伯你那边都被人拉满好多不好没陪我来表多比伯大地大地我都拉比嘿就都有个高你来拉拉比他们也得问问脱路不估计大地别骂了教课也等别教课修那看我别的比较变我来的教课我的妈嘿你高你要拉了古大昂的就没看过变得来拉拉拉古大昂也阿杜巴给啥嘞一一四四呗比多拉拉原来马肉第一张古这都那古表露没比多不拉拉好给吧先是啊家的一大人阿郎沙港路阿米亚人不然老哥在那里个肉第二马人阿松的路多吧比在那里古松昂拿汤比的对接触的马人先怎么搞的电视都送你吧